Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r Gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi eto. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn. Gadewch ni wrando ar adnodau o lyfr y Salmau heddi, Salm 69. Gwared fi o Dduw, oherwydd cododd y dyfroedd at fy ngwddf, a rwyf yn suddo mewn llaid dwfn, a heb le sefyll arno. A rwyf wedi mynd i ddyfroedd dyfnion, ac y mae'r llifogydd yn dysgubo maith. A rwyf wedi ddiffugio'n gweiddi am gwddw'n sych. Ond daw fy ngweddi i atat o arglwydd, yn yr amser priodol o Dduw. Yn dy gariad mawr ateb fi, ac yn dy waredigedd sicr. Gwared fi o'r llaid rhag i mi suddo, a chiber fi o'r mwd ac o'r dyfnoedd dyfnion. Na fydde di'r llifogydd fy sgubo maith, na'r dyfnder fy llyncu, na'r pwll gai ei safn amdanaf. Ateb fi arglwydd, oherwydd da yw dy gariad, yn dy drigaredd mawr, tro ataf. Yr wyf fi mewn gofid a phoen, trwy dy waredigeth o Dduw, cod fi i fyny.
Dros y siliau diwetha, i ni wedi cymryd cerfluniau gwahanol o Grist fel sail i'n myfyrdod. Odych chi'n cofio nhw tybed? Yn gyntaf, y cerflun newydd ohonom Brazil, lle gellir edrych allan at y byd trwy galon Crist. Yn ail, y cerflun hwn yng ngogledd Sbaen, o Grist heb lygaid, a'r anogaeth i fod yn lygaid iddo. A heddi, i ni'n mentro allan i'r môr, oddi ar arfordir Portofino a Riviera'r Eidal. Ac yno, o dan y dŵr, mae'r cerflun hwn o Grist. Nawr, fel arfer, mae'r cerfluniau o Grist yn cael ei gosod ar ben briniau. Ond dyma gerflun sydd yn nefnderoedd y môr, 15 metr, sef 100 troedfedd o dan y dŵr. Gwaith cerflunydd o'r enw Gido Gialetti yw hwn, ac ath ei ati greu'r cerflun nôl yn y flwyddyn 1954, cof am y deifiwr Dario Jonzatti. Nawr te, Jonzatti oedd y cyntaf eriod i ddefnyddio offer scuba, a bu farw yn dilyn damwain ddeifio 1947 yn yr union fan lle mae'r cerflun hwn heddi. Enw'r cerflun hwn yn Saesneg yw Christ of the Abyss. I ni yn y Gymraeg, Crist yn y dyfnderoedd. O'n i'n darllen pa ddiwrnod rhywun yn cymharu bywyd i gerdded ar hyd pont wedi gwneud allan o bren a'r haffau, tebyg i'r bont hon. Ac bod y bont yn ddigon cryf, a bod rhaid ymddiried yn y prennau a'r haffau eto, gall fod yn ddigon sigledig ar ardegau hefyd, a hawdd iawn i'w disgyn oddi arni. Ac o ddisgyn, i ni'n cwmpo lawn i ddymderoedd all fod yn dywyll iawn, ac yn unig iawn, ac yn ddiflas iawn hefyd. Bydden ni'n meddwl bod yr rhan fwyaf ohono ni ar ryw adeg mewn bywyd wedi cael y profiad o syrthio oddi ar y bont honno, ac wedi profi beth yw i fod yn y dyfnderoedd. Mae'n bosib bod Covid wedi torri bob un o'r planciau pren yn ein bywyd ni yn ystod y 2 flynedd diwetha yma. I ni gyd wedi colli rhywbeth dros y cyfnod diwetha yma, ond mae colledion rhai wedi bod yn fwy dwys o lawer na cholledion eraill. Yn hanes rai, mae'r pren, swydd a bywoliaeth wedi torri oddi tanynt. I eraill prenu iechyd, ac i rhai mae prenu perthynas nhw ac eraill wedi torri. Y berthynas a'r bobl hynny a oedd yn rhoi hunaniaeth iddyn nhw wedi torri oherwydd bod ni'n cael ein hatal rhag bod yng nghwmni bobl eraill. Methu cysylltu â'r bobl hynny oedd yn ein cynnal ni, a'r pren hwnnw wedi torri o dan ein traed, ac o ganlyniad mae rhai wedi cwympo i ddyfnderoedd unigrwydd ac anobaith. A'r cwestiwn yw, lle mae Duw yn y dyfnderoedd? Wel, mae'r ateb yn syml.
wrth ein hymyl ni wrth gwrs. Yn llyfr y Salmau, Salm 69, i ni'n clywed Dafydd, awdur y salm, yn gweiddi am help oherwydd i fod e'n timlo fel i fod yn y dyfnderoedd hefyd. A phan mae rhywun yn gweiddi fel yna, gallwn ni fod yn siŵr i bod i'n argyfwng arno fe. Ac mae Dafydd yn mynd yn ei flaen i ddweud i fod e'n boddi, bod y dyfnderoedd wedi codi hyd i wddf, a'i fod e'n suddo. Yn sicr mi roedd pren ar bont bywyd, cwbl o brennau wedi torri Dafydd fyna. Wrth gwrs, ni'n gwybod dyw e ddim yn siarad yn llythrenol fan hyn. Timlo fel na mae e. Timlo fel na mae e. Oherwydd bod i Ovid wedi mynd yn drych nag e. A mae e'n defnyddio delweddau pwerus iawn fan hyn. Cododd y dyfnderoedd at fy ngwddf. A rwyf wedi suddo mewn llaid dwfn. A rwyf wedi mynd i ddyfroedd dyfnion. Ac mae'r llifogydd yn sigo ymaith. Ac ar ei gyfadderfiad ei hun, doedd e ddim yn medru sefyll ar ddwy droed. Ar ei ben ei hun, doedd dim gobeith iddo fe, ond roedd e'n dal yn dyn yn y gobaith oedd ganddo fe yn niw. Mae amgylchiadau bywyd yn peri ni dimlo'n debyg i Dafydd ambell i waith. Yn timlo'n bod ni wedi suddo. Yn timlo bod holl brennau da ar bont bywyd wedi rhoi oddi tano ni, a'n bod ni'n cwympo. Fe allwn ni wisgo gwyn, ond wrth gwrs mae'r wen ar y wyneb yn aml yn medru cuddio'r dagre sydd yn y galon. Ond yng nghanol ein digalondid, mae gan y Cristion y sicrwydd a'r gobaith fod Duw gydag e neu gyda hi yn y dyfnderoedd hefyd. Trwy fywyd Iesu, i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae gyda ni ddrws agored i Dduw. Trwy ein ffydd, fi wyddon ni fod Duw yn un sydd yn ein nabod ni, sydd yn ein deall ni, ac hefyd sydd yn gallu rhannu'n profiadau ni. Ac felly mae rhaid i ni beidio rhoi'r gorau iddi. Mae gyda ni Dduw sy'n agor ffordd drwy'r anialwch, yn rhai ofonydd yn yr anialwch, yn troi'r diffeithwch yn flodau. Pan fydd ambell i blanc pren ar bont bywyd yn rhoi oddi dano ni, daliwn ar gadernu Duw yn y dyfnderoedd, yn gadarn ac yn ddisigl yng nghanol popeth sy'n digwydd o'n hamgylch ni. Yr un sy'n gwrando'n gweddi ac yn ddigon cryf i'n codi eto a'n hannog i gerdded ymlaen. Ydy mae'r rhan fwyaf o gerfluniau o Grist ar ben bryniau. Ond nid Crist ar ben y mynydd yn unig yw Iesu, ond Crist hefyd sydd yn y dyfnderoedd. A chydar y ddewyd honno, awn ati i gerdded ar hyd y bont, gyda'r sicrwydd a cawn i gwmni Duw bob amser. Amen. Pane
Gweddion. Edrych arno ni nawr o dad wrth i ni droi atat mewn gweddi. Cyn ni'n diolch i ti arglwydd am gyfle i ymdywelu gyda frondi, ac i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd. Diolch i ti arglwydd am dofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Dyma ni wedi dod ynghyd heddi, diwrnod newydd, wythnos newydd, a phagwyll ffordd o gychwyn yr wythnos newydd hon ac yn dy gwmni di o dad. Diolch i ti arglwydd am yr ymrywiol brofiadau sydd yn dod i'n rhan ni mewn bywyd. Rhai ohonynt yn felys, ac eraill yn fwy heriol. Cyn ni wedi bod yn meddwl yn yr oedfa hon heddi arglwydd am y profiadau heriol hynny, sydd yn achosi ni o bryd i'w gilydd i syrthio, i ni'n teimlo bod pethau'n roi oddi dano ni. A chyn i ni droi rownd i ni'n teimlo bod ni yn y dyfnderoedd. Gyn ni'n gwybod arglwydd fod y 2 flynedd diwetha wedi bod yn achos cwympo i ddyfnderoedd gofid i nifer fawr iawn o bobl. Ond arglwydd yn dy gariad a thras a thrwy dy fab Iesu Grist, diolch dy fod ti'n dduw sydd yn agos ato ni. Ac yn dduw sydd yn unig yn llawenhau gyda ni yn ein llwyddiant, ond sydd hefyd yn cydymdeimlo ni yn ein methiannau. Yn dduw sy'n nid yn unig yn llawenhau gyda ni pan bod yr haul yn gwenu arno ni, ond dduw sydd hefyd yn agos ato ni pan bydd stormydd bywyd yn curo yn ein herbyn ni, a phan bydd y llif ein codi yn unen teimlo ein bod ni'n boddi. O dad nefol, i ni mor ddiolchgar taw Duw fel na sy gyda ni. Duw'r Emmanuel, Duw sydd yn agos ato ni. Diolch dy fod ti'n dduw sydd yn rhannu yn holl brofiadau bywyd. Ond yn arbennig heddi arglwydd i'r rhai sydd yn teimlo bod bywyd yn faich ac yn wir bod y tywyllwch yn ei hamgylch hynny a'r dŵr yn codi o'i hamgylch. Bydd yn eithriadol o agos atyn o dad. Ac falle nad ynyd wedi llwyddo i ddal ar i bob peth mewn bywyd, helpa nhw i ddal ar i ti ac i ddobaith di. Bydd yn gryfder i bawb sydd yn syrthio heddi arglwydd. Bydd yn nerth i bawb sydd yn teimlo'n wan. Rho obaith o'r newydd i bawb y mae fflam gobaith wedi dechrau diffodd yn eu calonnau nhw. Rho leini i'r sawl sydd yn gweld o'n tywyllwch. Bydd yn gryfder iddynt o dad a chod nhw ar eu trad unwaith yn rhagor. A mae'n siŵr gen i arglwydd fod yna enwau'n dod i feddyliau bob yr un ohono ni, a sefyllfaoedd yn dod i feddyliau bob yr un ohono ni yn ystod y weddi hon yn nawr, o bobl sydd yn ei chael un anodd ar hyn o bryd. Ac ydewch i ni ymdywelu am ychydig eiliadau, wrth i ni alw i gof mewn gweddi y bobl a'r sefyllfaoedd hynny. Dduw dad, diolch dy fod ti'n ein nabod ni yn well ac i ni nabod ein hunain, ac yn gwybod ein hamgylchiadau ni gyd yn iawn. I ti'n gwybod yn iawn bod y wen ar yr wyneb yn aml iawn yn cuddio'r dagre sydd yn y galon. Diolch arglwydd bod y lygau di yn treiddio ymhellach o lawer na'n llygaid ni. Diolch dy fod ti'n medru ymdeimlo a'n gofidiau ni. Ond diolch hefyd dy fod ti yn ddigon cryf i'n cynnal ni. Cryfha ein hymddiriedeth yno ti arglwydd, oherwydd hebddo ti, nid ydyn ddim. Helpa ni o dad nefol i afel ar dy addewidion di ac i bwyso ar dy air di. Wrth i ni wynebu wythnos newydd yn ein hanes, gyda'i phrofiadau newydd a'i heriau hefyd. Dilyned y gariad ni bobman. Doi dair atom ym mhob lle. Dylanwada arnom trwy ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Lliw ein gweddi arglwydd, a madda i ni hefyd bob pechod a bai a diffyg yn dy erbyn di. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion,
fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac yna carwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.